Adi ngamul singa malas SMS uli bali ulian bali anu masih ngeruko. Adi gedad singa ngangkat telepon uli bali ulian bali singa ngembus ante-ante sing dadi keto. Adi sing dadi keto. Adi ngeleng orang sing ngabeng ketemu jak bali bulan malam minggu beli pesu jak timpa-timpa. Adi ngamuk ide suwon ngajarakan bali bulan beli kemoga beli mau bawa gitu. Adi sing dadi gitu. Adi Bali tuamu ani biasa sari maja Bali wamone adane Bali tuamu ani biasa gangguan jamalu wamone kewedan Bali Adi ngeleng ngorang sing ngabeng ketemu jak bali ulian malam minggu beli pesu jak timpa-timpa. Adi ngamuk ide suwon ngajarakan bali ulian beli kemoga beli mau bawa